Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Shadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat. Sè abdhina molja'aghi segenap pejabat pemerintah sè hadir. Yang terhormat salèrana sè molja Bapak Juprianto beserta sadhâjâ majlis keluarga sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara salameddhân yang dikemas kalabân pangajiân dalam rangka walimatul ursih atas terlaksananya akdun nikah di antara dua mempelai, èngghi ka'dinto Alif sareng Arini, sè malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè tantona èberri' katennangan otabâ as-sakinah yang diliputi kalabân cinta dan kasih sayang otabâ mawaddah warahmah. Tor segera diberi keturunan sè ghus-bhâghus, dhâddhi orèng sè molja è dhunnya tor akhèrat. Sadhâjâ para rabu hadirin, èbhu-èbhu hadirat rahimakumullah. Tanpa bânnya' pamator pengantar, karena mangkèn mosèm ojhân, kobâtèr ngarodhu' polana hari Natal, dhâddhi dân kaulâ langsung to the point. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, pernikahan di antara dua mempelai sè samangkèn kita saksikan, kita du'aaghin ka'dinto para rabu sèttong ibadah sè ka'dimma mon èkèr-pèkkèr ngadhâ'ân bân bhâjâng. Dhâddhi, sebelum ada perintah sholat, perkawinan sudah dilaksanakan. Pasèra? Èngghi aba kaulâ ajunan bân ummi kaulâ ajunan. Èngghi ka'dinto Nabi Adam dan Bunda Hawa. Pernikahan pada waktu itu. Dhâddhi ka'dinto, karena ka'dinto para rabu sèttong ibadah kona. Sè sebelum ada perintah yang lain ka'dinto ampon bâdâ pernikahan, maka tantona mon èkèr-pèkkèr, è dhâlem kaodi'ân rè-bân arè, ka'dinto pas èsebbhut sareng Ghustè Kanjeng Nabi termasuk è dhâlem sèttong akad sè ka'dimma ghâmpang pelaksanaanna, tapè malarat jâgâ'ânna. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun." Ada tiga hal, ka'dinto serius, essa, aghâjâ', essa. Sènga' jhâ' bân-srombân aghi tello' nèka. Nèka maghi jhâ' ghâjâ'ân dhâddhi. Dhâddhi serius, dhâddhi aghâjâ' dhâddhi. Ponapa? Satu, pernikahan. Nèka Tadâ' nèka pas tes-tesan ompama. Bâdâ sampèyan andi' ana' binè', pas ngolok sèttong lancèng, pas ngoca', "Mayu, latihan, mayu." Nah, ompama. Pas kabinna bâdâ, saksèna bâdâ, jhâ' tè-latihan, dhâddhi. Saya nikahkan saudara dengan anak perempuan saya yang bernama ini dengan mas kawin ini. Pas èjâwâb ghânèka, "Saya terima nikah dan kawinnya anak Anda yang bernama ini dengan mas kawin yang disebut." Kontan, lobâr jârèya. Jhâ' pamolè ghânèka lakèna ghânèka pon. Saksè bâdâ. Èngghi para rabu, jhâ' adâ' sandiwara nèka dâ'. Jadi, jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Serius jadi sah. Main-main jadi. Satu. Yang kedua napa? Tellak. Sènga' jhâ' kamaèn. Jhâ' ghâghâjâ'. Mangkana tellak ka'dinto para rabu, perceraian ka'dinto akhirnya, perceraian ka'dinto diberikan hak penuh kepada seorang suami, bukan pada istri. Kan itu. Hati-hati, ghi. Jadi, perceraian ka'dinto diberikan hak penuh kepada suami, bukan istri. Kenapa? Karena perceraian kalau diberikan haknya kepada istri, acerrâ ya bârâmpa kalè. Jhâ' rèng binè' mon pegghel langsung mènta pèsa. Betul? Dhâddhi, mangkana perceraian ka'dinto hak penuh suami. Mangkana rèng lakè' ka'dinto para rabu kodhu betul-betul tabah. Nèka, ahli nèka. Èngghi, kemma orèng. Oh, iyâ, ah. Nèka kodhu betul-betul tabah, paghâli, jhâ' ding-ngèdingngaghi. Dhâddhi sampèyan jhâ' ding-ngèdingngaghi. Makè sabidhi' nèka makè ngoca' ghâ' panèka, ngoca' panèka. Aku kok ngebbul, ngebbul, ngebbul. Apa itu? Esson, esson. Ah, bânnè panyarang ngebbul jârèya kana. Èngghi, pon. Pon. Dhâddhi para rabu, ka'dinto jhâ' ding-ngèdingngaghi, mangkana sè lakè' ka'dinto, bilâ la atokar lè sèngghâi. Sèttong-sèttongnga jhâlân, jhâ' pon dân ghulâ tadâ' panèka. Orèng lakè' panèka para rabu bisa aduwâi rèng binè' malè sabbhâr, tadâ'. Jhâ' rèng duwâ napa bhâi rèng binè' pajhât ta' bisa, mon èduwâi lakèna. Mon èduwâi rèng lakè' laèn bisa. Bhunten, ghi, ghulâ ta' ghâjâ', torè mon ta' parcajâ. Torè. Kita mangkèn, ghulâ ta' bânta mon hoak. Torè, ghi. Ghulâ mokka'a kètab nyamana Tafsir Ibnu Katsir. Ada seorang ulama, Al-Hafidz Ibnu Katsir, adhâbu, "Innar rajula khuliqa minal ardi wa fihi quwwatul ardi." Orang laki-laki itu diciptakan dari bumi, sehingga orang laki-laki itu memiliki kekuatan di bumi. Rèng lakè' nè andi' kakowadhân bhumè. Mangkana rèng lakè' kènto para rabu padâ bân bhumè. Bhumè ka'dinto kan kessèt. Kessèt bhumè nèka. Di budina pas bâdâ ghunong. "Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada." Maka pasa'-pasa' bhumè ka'dinto, pakona bhumè ka'dinto ghunong. Des, kan pas ta' kessèt. Ghânèka bhâi makè la bâdâ ghunongnga mangkèn ghi' bâdâ lèndhu. Ghunong ampon molaè ghu-ghângghu bân orèng èbego. Ini kan sudah tampak kerusakan di daratan dan di lautan gara-gara kelakuanna manossa. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Oke, pon kita lanjut. Jadi rèng lakè' nèka, lif nèka, nèka cipta dari bumi. Tapi mènabi rèng binè', jelas hadis sahih bahwa rèng binè' ka'dinto khuliqat min dhila'in a'waj. Perempuan itu dicipta dari tulang rusuk yang bengkok. Tulang rusuk sèra? Sè lakè'. Dhâddhi nèka, rajina nèka ècipta dari tulang rusuk nèka. Itu kan hadis sahih kan? Mangkèn bâdâ pertanyaan. È kamma bâdâ orèng jhurpen bisa nyerrop dhibi'? Artinya napa? Binèna nèka adalah bagian dari lakèna panèka. Jadi, di hakikatnya satu tubuh. Nèka nyo'bul muncul dari sè lakè' nèka. Paèduwâna bân sè lakè'. Ta' mandhi. Coba sampèyan andi' duwâ panongghem, pas binèna parappa'na ghighir, duwâi, mon ta' jhân santa' ghi. Ya, karena dia tubuh kita sendiri. Mangkana dhâng-kadhâng kaulâ bân bân sampèyan ka'dinto, mon terro mala'ana keluarga, dhâng-kadhâng marabu orèng. Istilahnya di dalam Al-Quran, hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi. Dhâddhi ada pihak ketiga sè bisa malaèn. Mon sè bâlâi kita, malarat, Ka'. Malarat. Nèka Musleh nèka pèra' ghun kecca' mon apidato è attas panggung. Mon sala dhep-adhebhân bân binèna. Ta' bisa. Ta' bisa. Dhâddhi sè saè kadhi ponapa para rabu? Èngghi ghânèka, berangkat dari sebuah pengalaman. Mangkana nèka, tellak nèka, napa can sè lakè. Dhâddhi la jhâ' ding-ngèdingngaghi. Colo' panèka la pas kèkep sanèka mon parlo pas talè'èn, jhâ' sampè' abhânta'an lak-tellak. Èngghi. Sella, Pa'. Tako' bâdâ kastana ghâruwa, dhâng-kadhâng pas cè' pegghel pas ngoca', "Tellak sèbu," èko. Kan bâdâ orèng ngoca' tellak sèbu. Jhâ' rèng tellak nè palèng bânnya' tellak tello', wah, tellak sèbu. Tellak sèbu, tellak sajuta èko. Sandhi-budhina sella marè tellak terjadi, pas posang. Posang, posang, posang. Pas nyarè hokom, dâ' remma sè madhâmmeng. Dhâddhi, embiyan mon porpan pegghel, pegghel ngopi bhâi. Lentar kalowar sanèka neng kafe, la ngopi. Otabâ embiyan la pas kalowar, bâ' la maènan apa, maènan game. Yâ, entarè polè bân sè binè' nyèngghâ ghâllu. Jhâ' rèng binè' nè ngambhulân lekkas. Thank you, Bu. Oke. Oke. Ngambhulân kèng lekkas. Bilâ marè, marè. Iyâ. Jadi, napa maè bâlâna jhâ' la seppo kabbhi. Nèka madâna ghulâ nèka nyembi bujâ ètabur ka tasè' dâ' ghunana. Kèng ghulâ apidato ka sè duwâ' nèka. Ta' apidato ka embiyan dâ' ghunana. Mau ghulâ apidato ka embiyan kan ta' pas ngoca', "Dhu, rè'-kèrè' bilâ mala nengko rè," kan sanèka kan. Itu bâjâna ghulâ sè usaha bâlâi sampèyan sanèka. Pon, lanjut ghulâ mala embiyan ta' pidato ka kassa' ten. Kèng kassa' padâ ghun terro ngompak kita kok dâ' orèng ghâruwa. Wis, kita lanjut. Yang ketiga, serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Napa? Rujuk. Dhâddhi, ompama nèka pas terjadi perceraian, tellak satu, selama iddahnya masih belum selesai tiga kali masa suci, sè lakè' nè pas ngoca', "Ko' abâliyâ." Makè sè binè' pas ngoca', "Sè pèttong molod ko' ta' abâliyâ." Ghuru berarti binèna pon makè pèttong molod ta' abâliyâ. 7 juta taon ko' ta' abâliyâ. Kenapa? Karena nèka hak penuh suami. Istilah dalam Al-Quran, "Wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna." Jadi, suami-suami itu memiliki hak penuh bilamana untuk kembali setelah perceraian, kecuali tellak tiga. Nèka pon la ta' bisa kompromi. Atau la jatuh tellak dari pengadilan agama. Lah, nèka apa usaha kabin polè nèka. Laèn polè nèka. Kèng mangkèn dâri sakèng ghâmpangnga tèngghi. Dâri sakèng ghâmpangnga perceraian nèka. Cè' bânnya'an nè'-binè' nè' kor la kecca'-kecca' sakonè' ngajuwaghi perceraian. Cè' ngajuwaghi perceraian. Anu, ngajuwaghi perceraian. Kor la ta' cocok èbher, ngajuwaghi perceraian. Yâ, tarapa? Pas di-budina neng Facebook, pas bâdâ tolèsan, "Angka janda di Indonesia," pas dâ' iyâ, no. Pas cè' ta' lebur bahasana. "Angka janda di Indonesia meningkat," èko. Mon can ghulâ, ayo panjhennengngan sè berdua kènto, sakalè akabin mangkèn, komitmen, mandhâr jhudhuwâ bâris dhunnya akhèrat. Napa? Anona, ponapa nyamana? Modal. Modal ghun sèttong, Lè'. Jâ-kajâ. Yâ, apa, ghi? Napa ghulâ pabânta? "Bertakwalah kepada Allah," sè nèka. Jâ' mèyan ta' kèra ngèdingngaghi gitu. Padâ bân toko ghâruwa. Coba tolèsèn, "Toko ini dipasang CCTV." Ta' èlang, yâ. Bhârângnga. Coba pas tolèsè, "Bertakwalah kepada Allah," èko èlang bhârângnga ghâruwa. Yâ, mangkèn nèka tako'an ka CCTV katèmbhâng ka Allah mangkèn. Èngghi, kan? Omong orèng nèka tako'an ka Allah, adâ' korupsi, Ka'? Adâ', adâ' korupsi. Mon orèng nèka tako'an ka Allah, tadâ' perselingkuhan. Mon orèng nèka tako'an ka Allah, adâ' orèng alako maksiat. Jhâ' rèng tako'an ka orèng tèmbhâng ka Allah. Mangkana ghulâ nèka pon ta' patè nyalon, "Bertakwalah kepada Allah," pagghun, ta' kèra anu, jâ-kajâ. Jâ-kajâ. Dhâddhi jâ-kajâ. Empèyan alako, jhâ' rèng ghi' awal pernikahan, ta' patè bânnya' ollèna. Jâ-kajâ, jâ-kajâ. Step by step. Torè bi' ghulâ èberri'na perumpamaan. Nèka perbandingan ghulâ nèka ngala' sè palèng tèngghi, pon. Ghulâ ta' ngala'a presiden, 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 mabâ. Ghulâ langsung mondhut dâ' Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu yang diumumkan menjadi nabi itu sebelum lahir. Sampai Konon katanya, Nabi Adam tuh mas kawinnya bersolawat kepada Nabi. Kan begitu kan? Oke, kan gitu. Masyhur itu kan. Kan berarti la lambâ' Nabi Muhammad juga. Sampai taubatnya, ya. Jadi kembalinya Nabi Adam kepada Allah itu memakai nama Nabi Muhammad. Kan begitu kan? Tapi mengapa Nabi Muhammad ka'dinto dalam hidupnya ketika memimpin kok masih berproses? Nabi Muhammad nèka para rabu memimpin ka'dinto ketika menjadi rasul, ka'dinto ta' sakejjhâ', 23 tahun coba. 23 tahun. Mon èbirji' ca'èpon 22 taon, 2 bulân, 22 arè. 23 tahun. Kenapa Nabi Muhammad yang diangkat menjadi nabi kok harus menunggu umur 40? Wong kenabiannya sudah didengar sebelum Nabi lahir. Kan berarti Nabi Muhammad tuh menjalani proses gitu. Ma' ta' langsung bim salabim, wah, manjheng dhâddhi nabi. Kan bhunten. Ghi' bâdâ masa ana'-ana'. Sala masanya ka'dinto Nabi Muhammad pastè èpanyaman malolo dâri awal. Aba sèdhâ, ummi sèdhâ, di'-majâdi'na sèdhâ, dan lain sebagainya. Pas ghi' dibully. Lah, mon Nabi Muhammad saja begitu, apalagi kita yang tidak mau menjalani proses. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan pas ngoca', "Dâri pasalamet dâri musibah," è dimma nemmo? "Dâri pasalamet dâri masalah," è dimma nemmo? Sè penting nèka napa? Andi' masalah dâri bâdâ jalan keluar. Sanèka lho. Andi' musibah dâri bâri'na kasabbhârân. Hanya itu yang kita minta. Mon untuk salamet dâri masalah, jhâ' rèng odi' bhâi jhâ' la masalah. Napa orèng-orèng odi' sè ta' andi' masalah? Jhâ' rèng odi' ghân odi' bhâi lesso. Hadis nèka, Ka'. Coba, hadis sahih. Riwayat Imam Al-Bukhari. "Wal abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillahi ta'ala." Orang yang beriman, hamba Allah yang beriman, bila mana dia sudah meninggal dunia, berarti dia akan istirahat dari hidup yang melelahkan di dunia dan yang menyakitkan di dunia menuju rahmat Allah. Dhâddhi orèng odi' nèng dhunnya nèka duwâ' berarti. Napa? Lesso, sakè'. Dhâddhi mon orèng odi' nèng dhunnya pagghun lesso, sakè'. Empèyan profesi napa bhâi lesso? Ampon la tanya, pon. Jhân tèngghi profesi, jhân lesso. Betul. Èngghi, empèyan nèka para rabu andi' madrasah, andi' lembaga pendidikan, santrèna ompama 200, yap-siyap mosona 600. Ma' sapanèka? Mon santrèna 200, eppa'na kan 200. Embu'na 200. Ana'na 200. Kan 600 berarti. Ghânèka pon mosona pon sè èadhebbhâna. Dhâddhi, Pa' Kepala Desa Kolor nè, Kolor kan tuh. Dhâddhi, Kolor. Èngghi Kolor, ngghi. Èngghi. Ghulâ parcajâ'ân ghânèka tèmbhâng sampèyan. Nèka tuan rumah napa? Kepala Desa Kolor ka'dinto para rabu mènabi warga masyarakat sekian ribu, katakanlah 1.000 atau 2.000. Berarti sè èadhebbhâna ka'dinto mon 2.000 ka'dinto. Ka'dinto dâri sakabbhina otak sè 2.000 koro maso'. Kan dâ' bhendher dhâddhi pimpinan. È kamma dhâddhi pimpinan nèka bhendher? Adâ'. Ma' dhâddhi ka orèng laèn, dhu jhâ' ka ana' ta' cocok. Ka binè ta' lem cocok, dhâng-kadhâng bhudhu bhâi. Dhâddhi mon terro nyarèya cocok, tadâ' kè. Odi' nèng dhunnya pagghun lesso. Dhâddhi yap-siyap sampèyan sè kaduwâ nè, sè lesso. Beng, mon lesso kassa' la biyasa, kè. Mon ya, tao anu, jhâ'. Adâ' moja-moja, ghi' ngodâ nèka, kè. Ya, sè 50 ka attas nèka pon osa bekennalan ka nyongor nyotengnga, kor. Mon nèka, oh, mon nèka kaulâ ta' mator, res-derresan nèka ampon. Lesso napa? Lesso pèkkèran. Sè nèka, lesso fisik bân lesso pèkkèran. Ghânèka sampèyan è dâlem odi' è dhunnya nganè. Conto, rajina dâri kamma sampèyan? Bhângkalan arè. Bhângkalan kamma, Dik? Sapolo. Anèka dâri Kolor ka Sapolo. Nèka nèng-onèng nèka, ghi. Rèng Sapolo nèka rajina pas ngoca', "Mara ko' andi' ta' toju' lesso." Bhâkal bâdâ nèka. Ta' toju' lesso. Dinah ra marakat lagghu' bhâi. Abâ' arèya sè matè tang majhâdhi' to'-petto' rèya. Dinah makè la lebbi to'-petto' duwâ' arapa. Tokar terros. Nganèka, pon. Siap-siap. Empèyan ompama molè ka sapolo. Padâ bhâi. Nga' nèka, pon. Dhâddhi lesso dhi' neng dhunnya. San-mèsan lesso. Ah, rèya. San-mèsan lesso. Torè lessona nèka bâgâ ka ibadah. Torè lessona ka'dinto kèbâ kendaraan kaangghuy menuju akhirat. Amin. Ajunan andi' dhunnya soghi lesso. Kenapa? Orang kaya itu, maaf, maaf. Orang kaya itu banyak pembisiknya. Kèng terro paraddhuwâ. Orèng-orèng lama ro èpaambuwâ bân orèng-orèng baru. La biyasa, kan? Betul. Anèka marèn nèka. Seluruh kabupaten kan la bâdâ bupati-bupati baru nèka. Nèka ghâruwa orèng-orèng sè lambâ' ta' dukung-dukung, ro muka-muka baru sok-sok mendukung. Ghuru dhi-budhina akan menghancurkan orang-orang yang lama. Jadi, biyasa jhât orèng soghi. Lesso. Tapè san-mèsan lesso, ayo ghuna'aghi. Ghuna'aghi kenapa? Matiyah lil akhirah. Ghâbây tompangan, ghâbây kendaraan untuk menuju akhirat. Sami sareng panjhennengngan, ghâbây kendaraan untuk akhirat. Lessona sampèyan ghâbây kendaraan untuk akhirat. Mon urusan dhunnya, bismillah, santai. Urusan akhirat, torè, paserius. Soghi, ter soghi kabbhi. Amin. Masana mangkèn, pon, Pak, aduwâ nga' nèka, Pak. Bâh, ta' langkong. Napa mangkèn sè ta' bhuto biaya? Jhâ' kabbhi la bhuto biaya. Mon lambâ' ghuru èngghi hidup sederhana nèka mangkèn. Mangkèn sè kowat hidup sederhana nèka malarat mangkèn. Embiyan, Pak, ngoca', "Ma' bâdâ kèyaè abhântaan pèssè." Saworana, Kè? Saworana. Pajhât bâdâ dhâbu, jhât. Tidak semua sesuatu, tak, maaf, Ki, uang itu bukan segalanya. Kan sini, Ki. Tapè ghânèka koma, terrossaghi. Segalanya butuh uang. Mangkana bi' ghulâ du'aaghi embiyan ter lancar rejekkèna. Bukan iyâ, Ki? Pas kalau ada orang bertanya, "Loh, Nabi Muhammad tuh kenapa, Kiai, kok memilih hidup miskin, sederhana?" Karena Nabi Muhammad tuh pemimpin dunia, Pak. Seorang menjadi pemimpin itu, ma'lè dhâddhi conto, mon pas Nabi Muhammad dhâddhi rajâ bân cè' soghina, dâremma sè kèn-mèskèn, loh, apa sè tèro, Pak? Nèka kèng Nabi Muhammad ini mengorbankan diri demi umat, begitu, Pak. Nabi Muhammad ta' ngèdhing kabhâr sampèyan jhâ' entrepreneur muda sukses sebelum menjadi nabi. Beliau itu pengusaha sukses. Sanapa mas kabin ka Sayyidatina Khadijah ka'dinto? Bârâmpa anu ka'dissa'. Dirham, anu, ngangghuy sakabellina anu, onta. Bârâmpa onta sè èsadheka'aghi. Kan memang ada orang-orang tertentu itu memang memilih hidup sederhana. Tapè jhâ' rèng panjhennengngan nga' mangkèn panèka kaodi'ân la aghâ' panèka digilas-gilas. Bhender, èdu'aaghi, yâ, ter lancar rejekkèna. Ghulâ sadar seperti itu setelah saya mengalami sendiri. Mon nga' ghulâ ta' lancar rejekkè, dâ' remma ghulâ sè adhâ'ârânna santrè 2.500. Jhâ' ghulâ bân arè adhâ'ârin santrè 2.500, pas ghi' buru ghulâ memberangkatkan na'-kana' umroh 35 orèng. Pas kalè 33. Yâ bânnya' pèssè ghânèka. Pas ghi' dhâ'ârân. Mon pas bân pèrèng ka'dinto 10.000, ghâllu na, kala' anu la, 10.000. Kalè 2.500, ghânèka 25 juta. Makan du kalè berarti kan 50 juta saarè. Bhunten ta' hoak, mon ta' parcajâ ka compo'. Pabhârengngè santrè. Èngghi, bân dhâ'ârâ bânnè ètanèng. Bânnè ètanèng, thong-nyèthong dhibi'. Pas embiyan pangoca', "Anapa sampèyan Kè Muslim ma' sampè' memutuskan demikian?" Karena ghulâ mellassa orèng, rèng ta' andi', bânnè pottrana kèyaè, lambâ' mondhuk è Nurul Jadid Paiton, ghulâ nèka ta' èkèrèm 10 taon, cè' onèngnga kalaparan tabu'. Dhâddhi cè' lapar mon rèng ta' èkèrèm. Maka ghulâ lambâ' andi' nadhâr, mon andi' santrè bi' ghulâ èpagratis sapolan ghulâ cè' laparra lambâ'. Dhâddhi santrè ghulâ ta' ollè lapar. Nèka pas ghulâ ta' lancar rejekkè, ka kamma aku. Mènta ka pamarènta. Bilâ sè ollèya? SPJ-na bhâi dâlâ pelengngen sè aghâbâyâ. Lah nèka, mandhâr sampèyan dâr lancar rejekkèna. Pola sampèyan bisa menanggung na'-kana' yatim sampè' pètto', sampè' bellu', bân lain sebagainya. Harus ini, harus punya niatan. Kenapa? Ghulâ andi' dasar, Pak. Al-muta'addi afdalu minal qasir. Perbuatan baik yang manfaatnya dirasakan orang lain itu lebih utama daripada perbuatan baik yang manfaatnya hanya dirasakan untuk diri kita sendiri. Khusyuk itu bagus, Pak. Bagus. Tapi khusyuk itu hanya dirasakan untuk diri kita sendiri. Tapi ngèrèng kita tingkatkan kebaikan itu, dâ' remma sè manfaatnya bisa dirasakan oleh orang lain. Allahumma shalli ala Muhammad. Enga' sè andi' bis Haryanto, ta' iyâ? Iyâ. Andi' bis Haryanto ini mah Jogja apa Jakarta? Hah? Oh, orèng bâdâ dinna', yâ? Iyâ, Haryanto sè bâdâ kanto. Enga' sè andi' bis Haryanto. Apa katanya? Kas saparara, Bu, ternyata ketika sholat, maso' waktu sholat, bis ka'dinto kodhu ambu, kodhu asholat. Dinah ko' makè rogi, bârâmpa bhâi. Dhâddhi mon ta' abhâjâng, pa' ambu. Karena dhibi' orèng ini apasa malolo. Dhâri orèng ta' andi' apasa malolo, sè terro berderma ka orèng, tapè sè perusahaan kita menerapkan hukum Islam, kojhu' kobâsa. Kaulâ beberapa tahun yang lalu, 1 tahun ya, 1 tahun yang lalu, onèng ceramah ka Wirowongso, Ajung, Jember. Daerah Ajung. Kaulâ marè aceramah, pas bâdâ orèng, Pak. Ghântheng orèng, bi' kaulâ sèngko' cè' kèyaèna, bersè orèng. Ikut ke rumah kiai. Ah, bi' kaulâ sèngko' pesantren. Èngghi monggo, Yai, can kaulâ. Noro' kaulâ. Pas bâdâ anu sini, perusahaan rajâ aghâr-paghâr. Apa? Ma' rè, iyâ rè. Dhâddhi rè bânnè kèyaè rè, bos rè can kaulâ. Kèng san la èbukka' bân anu, ana' buwâna. San la èbukka', Pak. Sadhâjâna ornamen bân tampilan-tampilan persis pesantren. Ternyata ka'dinto adalah bos, bos besar, pembenihan bibit-bibit ka'dissa'. Padi, jhâghung, sè man-kamman. Nèka perusahaan apolowan, Kak. Apolowan. Nèka lambâ' asakola è Bâlândhâ, ko' dhâri mellas salambâ', sampè' dâlla asakola ka Bâlândhâ, mellas, pas akhèr dhibi'na mandiri asakola ka Bâlândhâ. Lah nèka mon asolat, bâkto-bâkto solat, nèka pas wajib solat berjamaah. Sèrè sè bhâjheng berjamaah ollè riwayat umroh. Pas èpamaca rotib, rotib atto bân laènna, ghuru, èpamaca Yasin, papanyarapan. Apa, arèya bânnè perusahaan pesantren nèka can kaulâ. San la dâpa' kaulâ ka kantor, bânnè èpatabâr pèssè, Pak. Pak, ngoca' sanèka, "Kiai mau saya beri kitab." Ah, dâ' remma orèng rè can kaulâ. Arè bâjâna rè dhâddhi engko' rè can kaulâ. Arè orèng rè can kaulâ kèng taporop rè can kaulâ. "Kiai mau diberi kitab." Can kaulâ kèr-pèkkèr, palèng ko' èberri'na pèssè soro mellè kitab. Atau, "Kiai mau pesan kitab apa?" Bâjâna kan sanèka, "Kiai mau diberi kitab." Neng-neng kaulâ, "Iyâ mau," can. Èbukka' apa andi' perpustakaan. Kètab sajhât-sajhâghât èbâghi ka kaulâ. Apa, apa? Kaulâ mator, "Bapak bisa baca?" can kaulâ. "Endak," èko. "Lah, kok punya perpustakaan?" "Ya, karena ada banyak kiai yang saya hadirkan di sini, saya beri kitab." "Oh, ya Allah," can kaulâ. Empèyan ter sanèka kaulâ. Pola pas è kanto nèka bâgiyân ta' langkong nyo'on sapora. È kanto nèka sabâgiyân orèng seppo-seppo, pas na'-kana' nènè'-kènè', ghuru èbiayaè kabbhi bân sampèyan. Pas ta' kèrèng, pas karè long-nolong nèng akhèrat ghu-lagghu. Amin ya rabbal alamin. Ya, sanèka, sampèyan ter soghi ghu-lagghu. Enjâ', Bu, amin, jhâ' pakon ngeng-cengngengngen dâi. Ter soghi sampèyan ghu-lagghu. Adhâddhi rèng sukses, pas ghu-lagghu. Sanèka, pas biayaè nèka. Ah, nèka sè yatim nèka, nèka asakola ka anu ta' andi' bi' ma'. La, mayu, ko' sè nangghunga. Wah, ter soghi. Ter soghi. Kèng kodhu andi' komitmen, nèka mon ampon la andi' komitmen nga' nèka, sè binè' kodhu adhukung. Sabâb sè coba sè palèng rajâ nèka. Dan bahasa kontek rowa, YL. Binè'an, pangoca'. Aberri'na polè, ndhi' iyâ rowa. Kèng mon sè binè' panèka sekken. Èngghi, èngghi. Iyâ nèroè ghulâ, Lè', nèroè ghulâ. Ghulâ binè ghulâ sè pas adhukung sara ghulâ ngoca', "Mon bâ'na mènta apa, mon bâ'na mènta apa ka engko', pas bi' engko' ta' èberri', engko' ambu aberri' dhâ'âr ka santrè, karna engko' awâjibhân abâlânjhâi bâ'na tèmbhâng santrè." Sanèka, kèng ngètèk ghulâ. Tako' pas mènta sè cè' rajâna ghuru. Tapè bhunten, alhamdulillah, saya punya keyakinan kalau kita membahagiakan orang, pasti kita akan dibahagiakan oleh Allah. Sudah. Nah, pon. La, jâ' bilâ-bilâ. Amallaghi jârèya la. Dâ' remma, intina, jâ-kajâ. Ta' ènggi, Bu, ghi? Jâ-kajâ. La, ghuru, pasabbhâr, ro, kèng ghun bi' ghulâ bhâsa'aghi jâ-kajâ. Iyâ, mon la cè' Madhurâna, ghuru. Karena sabbhâr nèka artinya jâ-ngajâ. Kan bâdâ kalimat, "Ma huwa sabru?" Sabar itu apa? "As-sabru huwal habsu." Sabar itu artinya menahan diri. Iyâ, jâ-kajâ jadi. Jadi mon atokar, ro, jâ-kajâ. Jâ' ghi' mokka' ana'na, ro, Lè'. Apa, ro? Orang-orang lama, ro. Anu, ro, anu. Ca-kanca sè ju-laju, ro. Padâ ghi' pas curhat-curhat polè. Di-budina dhâddhi polè jadi, Pak. Pas ada orang ketiga dâgghi'ân. Hati-hati, hati-hati. Reuni. Re itu kembali, uni itu berkumpul. Dhâddhi pas berkumpul kembali dengan orang-orang. Wassalam dâgghi'. Hancur pas pernikahannya. Dhâddhi, jâ-kajâ. Ini kan. Wan. Ya, namanya? Embule ya. Berapa menit? Berapa menit? Berapa menit? 30. 40 menit pon, Kak? Apa anèka ghulâ kèng nèser nèka? Nèka ghi' buru ngonjhâng nèka. Kèng nèka, no, coko nèka kèng nèser. Ghulâ polana, ghulâ mangkèn nèka andi' kompoy sakè'. Bâdâ è rumah sakit. Ghulâ ta' lè-molè dâri rumah sakit. Kèng enga' ghulâ sè ajhânjhâ ghânèka. Èbot-bot bân ghulâ dhuliyân. Karena kan bâk lambât nyo'on sapora, ghulâ dâri rumah sakit. Kompoy. Kompoy, pas kompoy pertama, ghi' buru lebur, ro. Jâ' rèng sè infus adâlâ usaha kampaen bân perawat. Sè cocowa. Wuh, abâ' ta' tèghâ, bhunten. Dhâddhi, sanèka. Ètambâna sakonè', pesan ghulâ sè terakhir, ghi. Ta' langkong nyo'on sapora. Embiyan sènga' mon terro ollèya katennangan è dâlem odi'. Semua yang menawarkan sampèyan ketenangan itu semua fiktif, kecuali embiyan adzikir ka Allah. Embiyan mon ghun healing, rekreasi, ghâruwa nyaman parappa'na rekreasi, molè pelengngen, bânnya' abi'en polana. Ghuru pas ghi' nyarèya ghântè. Kèng mon adzikir sampèyan, palebur, embiyan dhâbuna ulama-ulama, kodhu andi' dzikir wajib sè èwajibbhâghi bân arè. Kodhu nyarè embiyan. Jhâ' embiyan jhâ' la Yasin ghânèka. Rèng jhât sorat favoritna. Kan adâ' sorat polè mon ka rèng-orèng, kan ghun jhât Yasin, jhât. Mon sè 30 juz pas èanggep bânnè sorat bân orèng, ta' èbâca. Embiyan jhâ' Yasin, jhâ' la Waqiah, jhâ' la sholawat 1000, jhâ' la istighfar 1000. Pokokna embiyan kodhu andi' hisnun hasin. Embiyan kodhu andi' ponapa nyamana? Kodhu andi' paghâr sè cè' kowatta. Dhâddhi embiyan kodhu andi' bâcaan wajib. Nah, sè bâcaan embiyan sè wajib bân arè ghânèka, dhâggi' pas nyerressep, saporana ghi' lè' ghi, nyerressep ka aèng mannèna sampèyan sè èbuwâi ka dhindhing rahim nèka, pas dhi-budina dhâddhi na' poto sè soleh-solehah nèka. Dhâddhi mon sampèyan bur-leburan nèka pas jhubâ', sè èkaleburi embiyan jhubâ', maka aèng mannè sè èsemprotaghi ka panèka, pas na'-ana'na ghuru pas jhubâ' ghu'-lagghu' tèngkana, pas ta' nèng bâlâi orèng. Soro ka bârâ' ka tèmor, soro ka tèmor ka bârâ'. Sabâb abâ'na nèka parappa'na alako bur ta' lebur ghi' bâktona ghânèka. Tapè mon sampèyan parappa'na ghânèka lebur, jhâ' sholawatan, jhâ' istighfar, jhâ' maca'an nèka, maca'an subhanallah bihamdi subhanallahil adzim, nyerrep sampè' dhâddhi energi. Sampèyan nèka aèng mannè ghânèka, sè èsemprotaghi ka rajina ghânèka, pas dhâddhi na' poto sè soleh-solehah. Insyaallah ghânèka. Dhâddhi kan, nèka, nèka. Lah, dhâggi' ghuru ka rejekkè. Dhâddhi mon ètanya'aghi, "Bâdâ ènggi, Kè, ca'-bâcaan sè bisa malancar rejekkè?" Sadhâjâna ca'-bâcaan malancar rejekkè. Jhâ' la nyarè ca'-bâcaan bhâi. Bâca. Ya, orèng mangkèn nèka lebih sering cari bacaan, tapi tidak dibaca, begitu loh. Jadi baca, jangan hanya mencari, gitu. Polana bâcaan, oh, apa, sholawat. Saya sudah baca sholawat, yo, Yai. Setiap hari 1000. Ghânèka terros sampèyan bâca. Loh, mana ini kok tidak ada buktinya? Ghânèka ghi' sholawat ghi' meccè' bhâdhânna embiyan. Bhâdhân èbeccè' ghâllu. San-sekken buru pas kalowar rejekkèna. Kenapa? Wurudul imdad ala qadril isti'dad. Datangnya pertolongan itu sejauh mana kesiapan wadah itu. Dhâddhi bhâdhân ghi' pamapan, buru pas dâteng pertolongan. Begitu. Jhâ' bul-ngembul ka bâcaan. Makè Allah wae ghighiri. Korang ponapa abdhina, ya Allah? Sorat Duha abdhina ampon. Shalawat Nariyah 4444. Ka'dimma ma' tadâ' napa, Jo? Allah lè dukanè. Saporana. Bacaan itu memperbaiki gitu loh, Pak. Jadi bhâdhân anu, ghi. Kan bhâdhân kan to'-burto', bolong-bolong gitu loh. Ketika ada rahmat dari Allah, anggep ojhân, kan pabocor. Dhâddhi ghi' èbeccè', dhâddhi ojhânna ghi' ta' èberri' ghâllu, èbeccè' ghâllu. Karena kita itu bolong-bolong. Berapa kali kita dulu lalai sholat? Kan gitu kan? Berapa kali kita lalai puasa? Berapa kali kita melakukan maksiat? Dhâddhi ghi' totop ghâllu. Dhâng-kadhâng mon bânnya' ghâllu bucora, ta' èbâghi keppa'an, pas ana'na dhâddhi rèng sukses, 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 sukses. Pas mabhunga keppa'an. Ma' ta' èbâghi keppa'an, eppa'an bucor bânnya'. Ècapo' bom dâlâ sal-sal bâddhâna. Dhâddhi sè èpateppa' ro abit ghi'. Sanèka, bâghi ka ana'na, man. Sana ana'na ghu'-lagghu' pas molja kabbhi. Sana molja, noro' bapa'na pas èsebbhut kèya. Allah, begitu. Sènga', jhâ' ghighirân ka sholawat. Jhâ' ghighirân Yasin. Korang apa tang sholawat dâlâ sè buri, ya? Jhâ' ghighirân. Kèng bâddhâ èpateppa', Lè'. Bâddhâ èpateppa'. Mangkana laonan, laonan, laonan. Jadi, penaklukan kota Mekah itu, ditaklukkan Mekah, atau yang disebut Fathu Mekah, 23 tahun, loh. Nabi, loh. Masa pas Musleh, kan patandhâ mellas. Tarèngkèng papan ta' kaè. Jadi, nanti step by step, bro. Nang tenang. Tenang, ya, mon masalah soghi. Jadi, soghi ghântènan. Adâ' orèng soghi èpako. Èkolor lambâ' palèng soghi sapa? Sè tèla ta' soghi, jâ. Mangkèn lè bâdâ soghi sè nyar-anyar, sè nyar-anyar. Jâ' sanèka soghi nè. Lè-ngallè. Sè ta' ngallè nèka napa nama? Mon molja karna kèng katako' ka Allah. Nèka sè ta' lè-ngallè. Mon soghi lè-ngallè, jâ' rèya apa soghi nèka kèya? Ta' kekal lo, jâ. Mangkana pompong soghi pabânnya' sadhâka. Tako' ghu'-lagghu' parappa'na ta' andi' dâ' rèng nolong. Lho, ghu'-lagghu' soghi, wah, abâ'-abâ'ân bengngis ka orèng. Ta' towana bherri'. Ghuru sala apa ghu'-lagghu'? Torot, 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 jârèya. Torot, bisep la bisep, torot, torot, torot. Jârèya mon dâteng jârèya ghu'-lagghu', torot, torot, jâ' ngono. Ta' enga' lambâ' jârèya. Ah, iyâ, wah. Gitu, betul, gitu. Èngghi, tapè mon abâ'ân pajhât pèlak ka orèng, senneng abhânto orèng. Ghu'-lagghu' mon kita apes, karna manossa nèka apes. Adâ' jhâjhâ terros. Jhâ' apes. Ketika kita berada di bawah, banyak tangan yang mengulurkannya. Diulurkan ke kita. Dhâddhi karè neggu', karè neggu', karè neggu'. Insyaallah. Apa polè nèng akhèrat, ghu'-lagghu', jhâ' dicellè bâdâ catetan. Ya, siap, ghi? Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga banyak manfaatnya, semoga banyak barokahnya. Mohon maaf, Pak Jubrianto, panèka apa sih, mengganggu hari libur panjhennengngan. Bâjâna nèka liburan, bâgi entar ka kanto panjhennengngan. Saporana, bâjâna rekreasi entar ka Batu, entar dâ' enna'. Ghulâ kèya, anu. Jhâ' nyala'aghi Pak Jubrianto, karna ghulâ sè bisa nèng tangghâl mangkèn nèka. Dhâddhi sapanèka. Sakalangkong, Pak Jubrianto, sampèyan ngonjhâng ghulâ. Ghulâ pamèlo bân sampèyan. Apa kan iyâ kan can soro sakalangkong, kè. Sampèyan can sakalangkong, ghellâ' ghellem. Dhâddhi sakalangkong, kennèng kabâjâr ka ma' sakè' dhâggi'. Iyâ kan, dâ' iyâ, kè. Iyâ kan, dhâk-bâdhâk bhâi. Wah, kita nih ta' usah jaim-jaim, jaga image. Mangkèn jhâ' la endâ', endâ', kan dâ' iyâ, gitu, gitu. Kalangkong, sampèyan dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Jhâ' tokaran, jhâ' tokaran, jhâ' tokaran. Sènga' ghâllu ghi. Mon ghun masalah dhâggi', masalah rejekkè, ro'-noro' dhibi', karna rejekkèna padâ bânjâng-bâjângan. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma barik lil arusain, Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wajma' bainahuma fi khair, warzuqhuma dzurriyyatan thayyibatan nafi'atan fid dunya wal akhirah, wa yassir lahuma rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fihi min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.